Võtta appi taastavõiguse vabatahtlik. Taastavõigus on lähenemine, kus konflikti või õigusrikkumise osapooled saavad turvalisel ja aktiivsel viisil rääkida toimunust ja selle mõjudest, väljendada oma vajadusi ning leida viise kahju heastamiseks ning heaolu ja turvatunde suurendamiseks. Taastavõigus annab konflikti osapooltele võimaluse turvalises keskkonnas ja erapooletu vahendaja toel kohtuda ning arutada toimepandud teoga seonduvaid asjaolusid ja mõjusid. Küll oli hea, et keegi mind hukka ei mõistnud ja ma sain võimaluse teisele poolele öelda, kuidas tema tegu mind kõik need kuud mõjutanud oli. Taastavõigus aitab vähendada teoga kaasnenud emotsionaalset ja materiaalset kahju, võtta toimepanijal vastutust kannatanu eest, suurendada osapoolte rahulolu ning vähendada uute konfliktide tõenäosust. No oli küll väga ebamugav seal istuda, aga hea ja kerge tunne oli pärast seda, kui sain kannatanu ees vabandada. Taastavõigus on kogukondlik meetod. Selles võivad osaleda nii need, kes olid seotud teoga, kui ka need, kes saavad kaasa aidata lahendustele. Protsessis võivad osaleda näiteks pereliige, õpetaja, sõber või ka teo pealtnägijad. Meil on nii hea meel, et me selles protsessis lapsevanematena osalesime, sest muidu meie nii kinnine laps oli avatud ja rääkis oma tunnetest. Lapsevanemana oli minu jaoks oluline, et sain teiselt lapselt küsida, miks ta üldse nii käitus. Taastavõigus ei sobi igale juhtumile, kuid annab siiski tavapärasest parema tulemuse paljudes olukordades. Kasutatavad meetodid ja osapoolte aktiivne kaasamine on end hästi tõestanud noorte õigusrikkumiste, koolikonfliktide, liiklusõnnetuste, naabrite vaheliste tülide, kiusamise ja veel paljude raskete olukordade lahendamisel. Võimalused on lõputud. Eelduseks on lihtsalt osapoolte valmisolek osalemiseks. Kui arvad, et taastavõigus on sinu olukorras sobiv lahendus, siis võta julgelt ühendust. palunabi.ee/taastavõigus. Pöördu ka siis, kui kahtled. Leiame koos lahenduse.